I greet everybody, come back to Alex O HQ today. Right about now as I talk to una so, Simon Ekpa planned in process, in procedure to lock down Lagos. Not the entire Lagos, but the main place occupied by the Igbos. Every space occupied by the Igbos, plan to lock that place down. After that announcement, a lot of counter-attack on Simon Ekpa. Now, if Simon Ekpa dey do something, people dey attack am, and una dey expect result. And tomorrow, una go say, "Hey, your countdown fail, your this fail." No be juju be that one? Na juju na. For me, one of the reasons make me love Simon Ekpa, dey follow am, is because of the love I get for Mazi Nnamdi Kanu. And Simon Ekpa is doing everything. Say, but he wants the release of Mazi Nnamdi Kanu and he wants Biafra. And that is the agenda, that is the goal of Mazi Nnamdi Kanu. That is why I dey follow Simon Ekpa. So those wey be say dey counter everything wey dey do, what are you doing? You don ask yourself that kind of question. Nothing. Now today, so as I talk to una so, yesterday, abi, na they burnt another Igbo market after Balogun market. In fact, three markets in a row. Simon Ekpa say wan call sit at home, make dem take protect all these things. People dey counter am. Even Emma Powerless still counter Simon. But just watch the videos, never watch, and the latest burning again. Just be like say na dem dey see na turn by turn wan be now. This is spare parts shop, Olowu. Just got burnt this early morning, last night. All the shops burnt to ashes in Olowu, Ikeja, Lagos. So this is a spare parts shop. This is spare parts shop. No, they are just picking up the scraps. Because it got burnt last night. And by the time the fire service came around, everything has gone down. So this fire service, but they came very late. They came very, very late. So, what the cause of the fire incident, nobody knows. So this Olowu, by Ikeja, Olowu spare parts, Ikeja. So it is quite unfortunate how this shop burning in Lagos is getting out of hand. It's getting too much. Especially the Igbo shops, you know, it's getting out of hand. So, and I don't think they have enough security to guard their shops. So, Una dey get am. Thank God say e pain me for una shop wey burn sha, but thank God say no be Biafra land for happen. As Simon Ekpa don promise say e wan bring security to this place, e wan propose sit at home. If dem for say na send im boys go burn the shop so that dem go fit accept the proposed lockdown wey im dey plan for them. Before I go into that side, according to reports right now, so they say Bob, they say arrest Atiku, Peter Obi, their running mate and anti-Tinubu protest calling for coup. Fani Kayode tells Nigeria Security Agency. So right about now, so they call for the arrest of Peter Obi, his vice, and every other people be like say e dey with am. Those wey dey protest say Tinubu is not the winner. Make una continue to dey dream till they swear for am May 29. E go be like fit for say the Indigenous People of Biafra has asked the Southeasterner who are resident and own business in Lagos State to ignore the sit at home. So IPOB tells Lagos, IPOB tells Igbo in Lagos. So this one so ignore Simon Ekpa sit at home. This one dey come for Emma Powerless, faceless person. Na dey say, but let people ignore sit at home. What has this faceless person done for you, and what is the solution they are bringing to this burning of market on a daily basis. Or we just sit down full time, make una shop come dey burn one after the other. Very soon you call your guy, "How far, dem don reach your side?" Say, "No, never reach my side o. Na my side dem just burn today, so okay, e go soon reach your turn." So na wetin I wan do down. No, I wan continue. I feel say Igbo people dey brave before, but some of the Igbo people dey see so. I no dey see the braveness anymore. They say Igbos are born warriors, abi born fighters. Most of them dey see so, they even weak pass dodo. So somebody respond to some of the matter. Say, "Please, can you people tell @MobilePunch to stop using my picture and use the picture of the person who wrote to them? I don't, who wrote to stop using my picture and use the picture of the person who wrote to them. I don't understand why someone will write to you and you will post the picture of the person that did not write you. If you think the person that is countering the sit at home is a human being and not Hope Uzodinma using another name, can you use his picture and stop using my picture to report someone else this thing?" The Indigenous People of Biafra has asked the Southern East resident here that is saying this fire report for association is responsible again. So one person come out with one kind of report here. They say it's like you want hunger to kill Igbo brothers and sisters in Lagos. Abi, I don't think this much need for this. There's already enough trouble for the Yorubas amongst themselves. Yesterday, I heard they shot themselves for protesting. So this one person dey say make Simon Ekpa no activate the sit at home. So Simon Ekpa respond to am say, but activating this sit at home no mean say we dey fight the Igbo. We are fighting the government to cripple the economy of Lagos, not the Igbo people, not the Yoruba people. Meanwhile, I get one woman video be like say dey trend. Make we just look some wetin she talk. Make we listen to her because she really needs to play. After this election, one thing wey me I come notice be say Igbo na Israel for this Nigeria. Yes. All those one wey dey trouble Igbo, una be Pharaoh. As una refuse to let Igbo go, una refuse to let them rule. Wetin happen to Pharaoh na im go happen to all of una. Yes. Dem wan go, una say no. Okay, make dem come out as a president, una say no. Wetin happen to Pharaoh na im go happen to all of una. And Igbo must surely go their promised land. If una refuse to let them go, una go sink. Una go sink. Wicked people. Una get the point now. So, make una like video, comment, subscribe, share to all social media platforms. First time wey dey come across our channel, just subscribe before you jump out of this video. One love, my people. Move. Aleso Media don come again. Aleso Media don show again. Better blogger wey know e way.